Kukätiset kirjaimat. Tere hommikus! Me sisätte nohtu käes! Se on meidän teine episood. Me jutsime nii kaugele, vau, teeme aplausi. Selline kui nii irooniline aplaus. Ei, pane see aplaus, pane aplaus. Yeah, me avastasime nüüd heliefektid ka ja hakkame nüüd niimoodi kasutama. Peab ütlema, et me üldse areneme siin iga oma episoodiga, nagu te näete, siis seekord vist ei ole mul pulka näos. Vist, me loodame. Ja vaat sellise näoga ma olengi. Nüüd näete päriselt ka, milline Triinu siis välja. Ja plekk on laua pealt koristatud. Kuid joogid on samad. Ja. No, mitte päris samad. Teeme veel. Teise osa terviseks. Juhu! Cheers! Oota, me võtame nüüd loks. Väga keeruline. Lõrp. Nii hea. No nii, teine episood. Teine episood, Mulina podcast. Siia maani leiab meid igalt muult. Mujal platvormid igalt, ka, mitte igalt, yeah. Aga Instagramist, TikTokist, siit yeah. YouTubeist. Aga tegelikult, kas te tahtsite midagi öelda veel? No mina tahtsin öelda lihtsalt seda. No loomulikult, kui keegi tahab midagi öelda, siis mina tahan seda öelda. Tahtsin lihtsalt öelda, et mul on nii hea meeld, et teisel pool ekraani näha, mida ma tegelikult ei näe. Ja see oli tegelikult nali, seda ma ei tahtnud öelda. Ma tahtsin öelda hoopis seda, et ketsin keksis enne, et temal on meile küsimusi. Nii et ma juba huviga värisen ja ootan, et huvitav, mis küsimused need sellised on. Sest ma loodan, et need mingid imelikud küsimused ei ole. Ketlinel on kombeks küsida imelike küsimusi. Ketlin ainult imelike küsimusi küsib. Jaa, kogu aeg. Minu arust Maare küsib imelike küsimusi. Mina? Mida? Sa oled nagu... Kas Hiiumaal on palgad samad? Okei, see poolt imelike küsimus. Ta küsis midagi muud. Kule, mitu protsenti Hiiumaast on kaetud metsaga? Nii nagu suvakai mingil lambis. Ja kas on huvitavata, sest Hiiumaal... No vaata, mina olen Tallinnast pärit. Mida värki? Hiiumaal ei ela nii palju inimesi kui Tallinnas ilmselgelt. Aga ma mõtlengi, et kas Hiiumaa ja Saarema ka näiteks on oma protsendilt siis metsaga kaetud näiteks rohkema pindalaga kui näiteks mõni teine maakond. No võt, siis järgmiseks episoodiks, kolmadaks episoodiks otsid välja. Ma otsin välja ja siis ma annan teile kõigile teada. Väga hea, siis isegi mina kui uus hiidlane või Hiiumaale kolinu saan teada, et sa ei ole enam nii uus. Ma olen ikka suht uus, ma olen kolmandat aastat siin nagu selles mõttes, et ikkagi suht uus. Päris palju. Aga millal sind siis omaks võetakse? 13 pidi olema see aasta arve. 13 aastat, siis sa pidid saama nagu, no hiidlaseks sa ei saa kunagi, aga siis hakatakse aksepteerima. Aga mul ei ole siiamaani õnneks olnud seda, et ma tunneks, et mind nagu ei ole vastu võetud, et pigem on nagu... Hästi. Kui ma vaatan, et sa seal tekki ajal peidad, aga meil on vist nagu täna mingi matuste outfiti teema. Või nii on välja arvatud Maarja. Ma olen püksid mustad. Kuule, kus su palukas kadus. Mis asja see ei olnud eelmine kord tema? Jah, see on mina. Mõelge, nüüd te näete ka, kes päriselt Maarja on. Kes päriselt seal meie pildi peal on. Eelmine kord, no ma ei tea, kas ta tegi hästi või? See, kes eelmine see roosa tegustada. Ma ei tea. Igatahes ma loodan, et meil nagu täna kaameratega läheb paremini. Jaa. Eks me näe siis. Aga küsimus on mul tõesti. No nii. Mina nägin, see tuli TikTokis vist mul. Seda kõik on kuulda, on ju? Jaa, seda kõik on kuulda. No nii. ASMR. Mul tuli TikTokis vist, tuli ette see küsimus. Või seal tuli nagu mitu küsimust ette. Üks küsimus. Tegelikult, mida ma juba nagu üks päev Maarjalt küsisin. Siis seal oli selline küsimus, et kas armastus on valik? Pekki, ma ei mäleta. Kas armastus on valik või tunne, mis... Tekib. No põhimõtteliselt jah, et kas sa saad armastust valida või siis... Kas armastus on valik või tunne? Või et sa ei saa midagi sinna nii-öelda parata, kui sa armastad?
me korra rääkisime ka sellega Maarjast. Me vist jõudsime nagu samale nõule. Hapikene, ma pean ütlema, et see on põnev küsimus. No meie mõtlesime, et äkki see on nagu see vaata, et see armumine, see on nagu see tunne. See on see tunne. Aga et armastus, et sa valid nagu selle inimese kolla koos nüüd pikemat aega, et see on siis valik armastus nagu. Äkki? No ei, mina arvan, noh, selles mõttes jah, armumine on raudselt tunne. Selles mõttes, et... Kas armastus on valik või tunne? Tunne, mida sa ei saa kontrollida? See küsimus oli see. Oota, mis Triinu hakkas ütlema? Ei, mina mõtlesin, et nagu armumine, ma arvan, et see on päriselt nagu tunne, see sul tekib, sa ei saa mitte midagi teha, silmaklapid ees. Ja noh, targad räägivad ikkagi ju, et armumine see kestab nagu 2 aastat on ja. Ja miks paljud paarid lahku lähevad ongi see, et noh, tegelikult see armumine saab nagu läbi ja peaks nagu tulema siis armastus, aga võibolla sul ei teki seda, sellepärast, et nagu selleks ajaks noh, kõik need, mis sa mõtled, et sul on see armumise hetk, sul on silmaklapid ees, sa ei näe või sa lepid nagu mingite miinustega, mis muidu on, aga see 2 aastat on piisavalt pikk aeg, et lõpuks mitte sedaga leppida on, ja? Siis ma saan aru, miks ma olen enda mõlemast suhtest läinud nagu 2 aastat koos läinud lahku. Kus juures, minu arust on see, et kui see armumise perioodi alguses on ja siis see saab läbi, siis tekib korraks selline igavus ja selline tunne, et ma ei tea, või noh, et ei olevad seda sädet enam, on ju. Aga need inimesed, kes sellest siis üle lähevad, siis nad tunnevad, et nüüd tuleb see armastus, on ju. Et aga korraks on selline, nagu võibolla tülitsetakse rohkem, on ju, ja ei tunta enam seda, mida kõige algus tuntakse, aga tegelikult see on muidugi minu arvamus, et sealt peabki nagu üle minema ja siis tuleb see nii. Üle peab minema muidugi. Üle peab minema, kus sa tahad minna üle. No ega tegelikult mõnes mõttes selle samale küsimusele ma ka tahaks tuua selle väite, et vaata armumine, see on ka nagu kuidagi nagu et sa saad seda natuke mudida. Et noh, muidugi võib olla see, et tuli keegi ja issand, kui ilus, täiesti pekkis. Nii meeldib. Nii tõusad käed. Kas sa vihjasid millelegi? Kas sul on käed fetish? Ei, nagu, ei, mitte mul. Millel sa vihjasid? Mul ei ole ka käed fetish, mida? Lihtsalt, kets, võin rääkida, Anna. Kets ükskord, noh, oli siuke kerge armumine, tänu millele me kõik siin õpime itaalia keelt või vist olen ainult mina jäänud seda nüüd õppima, sellepärast, et kets pani lapse õppima, Anna. Aga selles mõttes, et ta rääkiski esimese nädal oli, issand, on lihtsalt nii ilus. Tal on nii ilusad käed ja siis läheb natuke, ja need käed. Ja ta on lihtsalt nii ilus. Ta on natuke liiga lühike, aga ta on nii ilus. Need käed teevad nii. Aga see oli täiega lihtsalt nagu mingi korra armumine vaata, sest ta tegelikult oli minust nagu, ta oli täiega lühikesem. Aga no tõesti, ta on millegi pärast olid nagu, wow, mis käed. Aga mis tal kätes siis? Ma ei tea, ta olid itaalia käed. Aa, see oli itaalane siis. No ja sellepärast me itaalia keelt hakkasime ketsiga koos õppima. Mina ütlesin, et kuule, et õppi sina itaalia keelt, ma hakkan rootsi keelt õppima. Ei, õpime koos itaalia keelt ja siis me lähme veebruaris Itaaliasse. Ja siis siia maani kets on ammu ära lõpetanud oma õpingud ja mida mina teen iga päev Duolingua. Oota, aga sa lähed siis pärast üksinda Itaaliasse või kets? Ei, ma lähen vaatan need käed üle. Need Itaalia käed. Ei, aga Itaalia ja mul on olnud ka, ma olen Hispaanias reisil käinud ja Hispaania mehed on ka täitsa, no ütleme niimoodi, et Itaalia... Jalgpallurid. Ja jalgpallurid ka, aga nad kohe juba see, kui nad liiguvad, kui sa oled kuski klubis seal Hispaanias või Itaalias, nad liiguvad. Kunagi meil siin põhi see koomik Eesti, minu lemmik koomik Arimati Mustonen rääkis ka sellest, et ta ei saa võistelda nende Itaalia ja Hispaania meestega, kes tulevad, mama sita! No kuulge, no välisma mehed on ilusad, aga kui ma mõtlen nüüd, et ma olen siin Eesti klubis võibolla juba 3. nädalavahetust järjest näiteks ja ma näen
neid samu välisma mehi ja ma tean täpselt, miks nad siin on. Ja. No me saime ka väga hea TikToki tõestuse sellest, miks nad siin on. Ketsil see sama... Oota, Maare, sa oled ju näinud ka seda, ma saatsin sulle... Oota, mis asja, miks sa teed nagu oota, mida räägi põhimõtteliselt sellest, oli nii, koos. Et see sama eriti kauniste kätega poiss on ja see aga oli... Maari oli minuga koos see mul tuleb nüüd meelda, me olime nende mingis TikTokis ka kuski. Ja, aga see TikTok lihtsalt, et ka teised aru saaksid oli niimoodi, et kets sai selle poisiga kokku, seda poissi seal TikTokis ei olnud, aga ta oli ma tulnud kokku, Eestisse. Ma kohtusin temaga klubis. Okei, sorry. Mm-hmm. Ta pidi tulema Eestisse, aga jäi tulemata. Aga igatahes ta ei jäänud selle pärast tulemata, et teda ei oleks oodatud, vaid ketsed sa ei öelnud või? Ketsed ütles, no. Mõtled, sorry, ma ikka ei taa. Aga tore ja intrigeeriv seda juures oli ju see, et see poiss oli need piletid ära ostnud. Aga noh, õnneks neid saab vist ma ei tea, ta võis nagu valetada ka, ma ei tea, ma ei usuks kunagi mitte kedagi nagu. Ootaga. Ta võib olla nagu, jaa, näed, siin on piletid. Ma võin ka feikida asju. Okay, näiteks seda sama kättemaksukontori asja me väga hästi feikisime. Oot, mul on küsimus. Ma mäletan, et me käisime seal peol ja ma mäletan, et seal itaalased olid. Aga sa rääkisid siis temaga nagu edasi jäid. Nagu kuule, jaa. Ma ei tea seda. Tead küll. Kas sa rääkisid mulle, et sa... Okay. Sa reaalselt lihtsalt ei mäleta. Aga mul on lühimälu. Sa reaalselt lihtsalt ei mäleta. Muidu ma ei oleks sulle nagu jätnud või tähendab... Ma ei oleks sul näidanud seda TikTokia, kui sind poleks seal olnud. Ei, seda ma mäletan, et ma seal olin, aga ma ei mäletanud seda, et tal oli juba plaan Eestisse tulla. Võibolla see läks siis mööda, aga see oli nagu ka süüge. Tal oli jah plaan Eestisse tulla, igatahes ma olin nagu nope, please ära tule. Igatahes see video, mis TikToki lekkis, oli tehtud siis selle poisi sõprade poolt ja see oli mingi siuke, et noh, tulime siia, et Eesti naisi saada veits vaata. See oli väga räpane video ja siis me ketsiga mõlemad vaatasime seda, mõtlesime, et oh my god, et kas see sama, ma ei mäleta, mis ta nimi oli, Alejandro Rafael Mustafa on ja, et kas see on nüüd samasugune või ei ole. Ja siis mõtledki, et okei, teda videos ei ole, aga kui su sõbrad on sellised, et kas sa siis ise oled ka selline? Ütle mulle, kes on su sõbrad ja ma ütlen sulle, kes sa oled sina. Oh my god, Maare, ma olen sugu sõber. Oh my god, ja mul on nii erinevad sõbrad. Me oleme nii erinevad inimesed. Jaa, me oleme kõik nii. Teie põhimõtteliselt olete sama. Ja meil, mis osas juba rääkisime sellest, et ma olen kõige sama. Jah, sul on kõige sama nägu. Sama sul pole nägu. Oma nägu. Mul ei ole oma nägu. Aga oota. Vaata, kas me lõpetasime? Jah, mul ei ole oma nägu. Mul on selline tunne, et praegu on vihma sajab. Oot, kas me selle Itaalia teema saime praegu ära või? Vist küll. Või nagu, kus me selle... Kus me siia just? Me räägisime sellest, et noh, et sellest tantsimisest ja klubist on, jah. Me rääkisime kätest. Need olid kätest on, jah. No mina võin siit lihtsalt võibolla põnev kuulata, aga mina olen kunagi klubis käinud, kuigi ma seal eriti ei käi, aga oli minul ka rajud 22. aasta minu elust on ju, oli siuke raju ja ma elasin Hispaanias. Kokku 11 kuud ja ma käisin ka klubis ja ma võin öelda, et jaa, nad tantsivad ja liiguvad väga hästi, mis siis, et ma sattusin... Tegelikult ma sattusin mingil ajal lausa, võiks öelda peaaegu, et iga nädala vahetus sinna. Mm-hmm. Aga siis mul tulin mingiks puhkuseks Eestisse jõule tulin pidama ja siis natuke siin läks nagu lappama. Ma olin elus esimest korda Eestis purjus ja ma läksin koju, sain trepist ülesse ja järgmisel päeval mul oli kassi ahastus, ma nutsin, mul vend siia maani naerab, et ütleb, mäletate, kui Triinu oli purjus või? Ja siis ma lihtsalt algorrusel köögilaua ääres nutsin, nagu mõtlesin, miks mina teen niimoodi, mis on juhtunud? Ja ma ei olnud Hispaanias, nagu mitte kunagi olnud nii purjus, kui ma olin siin, ma pole klassi kokkutulekul siia maani käinud, siis mul on lihtsalt nii piinlik. Oota, sa nutsid siis sellepärast, et sa olid lihtsalt nii purjus? Või?
Appi, ma peaks iga kuu nutma siis. Nagu selles mõttes, et hommikuks ma olin aru saanud, et ma olin väga varakult selle peo lõpetanud. Mind oli toodud koju ja ma emme ütles, et mind oli väga hästi kuulda, kui ma trepist üles läksin. Nagu. Ja ma mäletan kuidagi seal trepi mademil nagu sellest kõikumist. Ja siis ma ei kujuta, et mis ma igatahes märkasin hommikul üles, siis see pidu oleks olnud nagu mingisugune unenägu. Me käisime klassi juhatajalt külas, issand. Ja põhimõtteliselt ma mäletan, et ma olin lõpuks nagu laua all, sõna otseses mõttes. Jõin laua alla ennast. Ma jõin laua alla ja mind viidi nagu koju, aga ma ei joonud üldse nagu palju, selles mõttes, et ma mäletan, et ma ei joonud palju, aga vaata see vahe eestlaste ja hispaanlaste vahel on see, et oled Hispaanias purjus on ja siis sa lähed fiesta, lähed natuke tantsima on ja sa kuidagi saad selle alkoholi verest välja ja teine asi, ma ei joonud nii kanget alkoholi, ainult mingi Estrella on ja või no, nagu õlut on ja Cerveza. Estrella oli lihtsalt see, mida... Uno cerveza, por favor. Ja, täpselt. Oh my god! Okei, nii räägi edasi. Vaata, kus on keele annetatud. Ja. Ma olin ka Hispaanias kaks korda juba käinud. Põhilause, mis tuli on, ja. Kogu aeg, uno cerveza, por favor. Ja. Igatahes ja siis eestlased, me ju enamasti istume pika laua taga, noh, sülgi laua taga, hakkame sööma oma mingisugust tapukurki ja siis samal ajal viina jooma. Okei, ma ei joonud viina, aga põhimõtteliselt me istusime ju kogu klassiga nagu mingi laua ääres ja rääkisime juttu ja ime pole, et ma ära vajusin sinna laua alla. Nagu. Ja aga ma ütlen, piinlik on siia maani, nii piinlik, et ma nagu ei julge, noh, mitte, ma ei hakanud tantsima laua peale ennast paljaks võtma nii, või midagi sellist, aga lihtsalt mul on piinlik sellepärast, et ma kuni 21. eluaastani ei olnud tilkagi joonud. Nii et minu klassiga aastased mitte keegi ei olnud mind ka purjus kunagi näinud. Ja terve gümnaasiumi nad rääkisid, no nii Triinu, lähme peole, et joome koos. Üritasid umbes siin nagu peole saada. Ja siis kui nad näevad mind nagu esimest korda pärast lõpetamist, siis ma olen kuskil laua all. Et see nagu kontrast on nii suur. No võt, siis peabki kogu aeg olema nagu, see mölluvend, siis ei ole kontrast nii suur. Vahe. Nii, see on nii hale või nii halb. Aga, ja pärast seda ma joonud tilkagi 4 aastat kus juures. Päriselt või? Lihtsalt selle insidendi pärast või üldse? Jaa, no, ma olen üldse väga kehv alkoholi tarbija. Küll on ka. Jaa, no et minul on siin ka täna hoopis limonaad sees. Lihtsalt igaks juuks ütlen. Meil kõigil on tegelikult limonaad. Me ei propageeri alkoholi ja selles osas. Kes vaatab mind siuks näoga, et ai, ma võtan sul pärast pea maha. Aga valetada ka ei ole ilus. Aga ma arvan seda, et ma saan aru, et sa tundsid ennast ilmselt halvasti, aga ilmselt... Me armumisest tegelikult. Aga ilmselt on see, et ainult sina nüüd siiani põed selle pärast. Ma olen üsna kindel, et kõikidel teistel on jumala suva. Ja arvatavasti nii ongi. Aga mis mina sain seal aru, on ka see, et kui sa elad nii teistmoodi elu, vaata, noh, tavaliselt on ju niimoodi, et sa lõpetad gümnaasiumi, sa lähed ülikooli ja siis, või siis kutsakooli või ükskõik mida, sa lähed igatahes kooli, sa saad mingi hariduse, sa lähed tööle, on ju. Ja siis sa saad lapsed ja siis on pere. Kuule, mul pole siia maani lapsi ei peret, on ju, mitte midagi. Ja kui ma lähen nagu... Ma läksin klassi kokkutulekule ja kõik räägivad mulle lastest ja köökidest. Sa pidid lihtsalt jooma hakkama. Nagu põhiteema oli see, et mul tuleb uus köök, kus maal on sinu köök, millal see köök valmis saab. Ja näete, te tulite mulle külla ja mis mul on poolik endiselt köök. Eks siis mu köök ei ole, vannituba on kööki pole, nagu mida teha. No, ma ei saa minna enne klassi kokkutulekule, kui mul köök valmis saab. Ja sa saad rääkida. Ja lapsed. Ja lapsed ka saavad valmis siis. Ah, just küpsevad. Kerki kakkuke. Aga oot, minul selle Triinu selle laual jutuga. Nagu miks mul on see uus aasta lubadus, et ma tekiilat ei ole. Ja ühesõnaga me eelmine episood rääkisime, noh need, kes hakkasid teist episoodi äkki järsku kuulama, siis me esimese episoodis rääkisime uus aasta lubadustest ja Ketlini uus aasta lubadus oli, et tekiilat ei ole. Minul oli töö juures jõulupidu. Ja see oli päris iluti, on ju? See oli eelmise aasta. See oli jõulupidu. Ja seal keegi järsku oli, et kuule, teeme võistlustest, et kes rohkem tekiilat kannatab. Ilmselgelt see ei ole mina.
Ja peale seda oligi see, et see ongi see põhjus, miks ma tekiilat rohkem ei joo, sellepärast, et jõulupidu oli 3 tundi kestnud. Okei, võibolla veits rohkem, võibolla vähem, ma ei tea, kui mind koju tassiti. Ja minul, ma ei tea, mis ma tegin, mul ei ole sellest õhtust nagu mälestusi. Ja sellepärast on mul nagu tekiila canceled. Ja ma ei tahtnud üli kaua tööle minna. Aga kuna mul oli see, et mul tuli vahepeal, tuli see teine projekt vahele, siis ma nagu olingi kaua eemal sealt vaata mingi paar nädalat. Ja siis kui ma lõpuks läksin tööle, ma lootsin, et inimesed on ära unustanud selle. Ei ole. No, nad ei olnud. Aga ega nad ei välnud ka mulle mitte midagi. Nad olid nagu, ma ei tea. Ootaga, kas nad siis ei tegid mingeid kommentaare või kuidas nad ei olnud? Jaa, ma hästi ei mäleta, aga mingid kommentaarid seal tulid ja ma olin nagu, ma arvasin, et nagu see on unustatud teema vaata. Mm-hmm. Ma lihtsalt pean selle pildi nagu enda peast välja saama. Ma kujutan ette, kuidas ketsid assiti koju käte pealt. Ei, see pigem oli nagu siuke. Ma mäletan, Ketlin veel helistas. Me tegime, meil on ühine sõprade grupp ja siis mina ja üks siis teine sõber tahtsime oma vahel või ja kolmas sõber ka tahtsime oma vahel nagu videokõne teha. Siis me helistasime seal grupis, kus Ketlin ka oli ja Ketlin võttis vastu ja siuke möll käib lihtsalt. Ja ma saad aru, et nagu ma kirjutasin, ma üritasin kirjutada ja see oli reaalselt mingi sassi läinud tähestiks seal. Me hommikul lugesime seda kõik, ma ei pandi isegi piilti kokku nagu, et kuidas. Aga kus juures, mina olen ka töötanud no sarnases nii-öelda kohas, kus sa praegu töötad on ja. Ja meil oli samamoodi, meil oli vist sünnipäeva pidu ja täpselt samamoodi, et alkohol on vaata tasuta, kogu aeg tassitakse juurde on ju ja sa ei saagi aru lõpuks, kui palju sa tegelikult jood. Kõik on jälle shotid on ju ja siis võtad ja mul oli samamoodi, et lõpuks kõik mu sõprade chatid olid täis mingit morse koodi, vaata keegi mitte midagi aru ei saanud sealt hommikul loen, vaata mis asja. Et siis õppida meil on siis seda, et kui jood, siis peida telefon ära on ju. Jaa, oma ka täiega, seda peaks täiega tegema, nagu ma ei tea. Kus juures mul töökaaslased, kes on nii-öelda ise siis vanemad siis, minust vanemad töökaaslased. Ja siin me praegu ei räägi Lotama tööst, vaid meil peale Lotamad on veel nagu töökohti. Palju. Jah, väga palju. Ühesõnaga, mu töökaaslased, kes on siis minust vanemad töökaaslased, on rääkinud ka seda, et nende ajal, kui nad olid noored ja pidutsesid, siis ei olnud telefone ja midagi ei saanud nagu kuhugi internet üles panna ja siis nad ütlesidki, et neil on minust kahju. Et praegu lahetakse kõik pildid, kõik videod, igal pool, kõik läheb nagu internet üles vaata ja kõik see jääb alles ka sulle. Aga mõelge, kui oleks niimoodi, et nagu kogu sotsiaalmeedia läheb kell 6 nagu kinni, nagu poed, et see läheb kell 6 kinni, nagu lukku vaata, sa ei saagi sinna, sul ei jää muud võimalust, kui nagu kell 6 on suht varaõhtu ka, sul ei olegi muud võimalust, kui nagu päriselt saada oma sõprade kokku. Jaa, see on päris hea. Kõik läheb kinni. Jaa. See oleks hea, jah. Selles osas ma olen... No Triinu niikuinii, Triinu lapsepõlv oli ilma nutiseadmeteta, aga meie lapsepõlv ka. Minul oli ikkagi päris varajases nooruses meie perel vedas. Meil oli Windows 96 ikkagi kodus juba siis, kui ma arvan, et ma olin 5. Okei, aga nutitelefon. Aga nutitelefon, kui ma sain oma esimese telefoni nuppudega, kui ma käisin 4. või 5. klassis, ma arvan, et see oli... Äkki see oli Samsung ja see oli oranji värvi ja see oli nii ilus. Ja ma sain kohe värvilise telefoni. Ma ei tea, meil üldse, kuna ma läksin peale kooli alati ema ja isa töö juurde, siis mul ei olnud tegelikult telefoni vaja. Aga minu õhtud ja päevad, nagu sees mõttes, et kui hilja sa ikka last välja lased, aga kell 8 pead umbes toas olema, et siis me olime ikkagi maja ümber ja me mängisime ja me reaalselt mängisime politseid ja pätti, me käisime rulluiskudega sõitmas, me käisime lapsepõlv oli ka selline. Jaa, minul ka, ma mõtlengi seda, et meil, ma lihtsalt, mul on
natuke kahju nendest lastest, kes praegu, no, minust nooremad, või no tegelikult päris palju nooremad on ju mu sugulased kõik, kes tegelikult on üles kasvanud juba nutitelefonide tahvelarvutite teleka saatel on ju, et nad tegelikult käivadki vähem niimoodi kõik koos õues mängimas ja saavad umbes kokku, et noh, et iga õhtu ma ei tea, kell 7 maja ees või kell 6 maja ees on ju kõik või kuskil mänguplatsil on ju kohtavad, et ja meil vedas veel, meil oli see lapsepõl. Pätt ja polla oli täiega thing ja meil oli see, et meil oli selline... Vaata see, kus sa nagu vaipa klopid, vaata, mille pea see pulk. Ja. Ja siis seal nagu, see oli seal tee ääres ja seal oli, jah, rippumispuu. Ja seal oli nagu sõidutee, vaata, sõike tänav, kust autot sõitsid. Ja siis seal oli mingi see mäng, et sa pidid nagu rippuma seni kaua, kuni sa hakkad autot nägema, vaata, ja kuni ta ära läheb. Oh, ja siis käed olid mingi räiget villis vaata iga päev. Tublid, mina siukest asja pole teinud. Me käisime seal vaibakloppimis asjade peal ronimas lihtsalt ja siis vaatasime, kes seal kõrgel on, kes on kahe selle peal, siis need olid kõige paremad ja popimad istumiskohad ja siis me rääkisime seal juttu ja ma ei tea, mängisime tihti peale. Kas ta oli see post, millest sa pead mööda jooksma või milleni ja tagasi on ja seinas selleni ja tagasi. Et meil oligi... kapsamäng oli hästi tavaline ja värvipott oli kapsamäng. Hästi tavaline. Kapsamäng, see on niimoodi, et kõik on kapsad ja siis kõik on kapsad ja siis tuleb pätt poodi ja pätt peab nagu katsuma kapsast, kui kapsas on nagu pehme. Eks siis katsusite üksteist või? No selles mõttes sa vajutad nagu pähe vaata ja kui kapsas on nagu vedel, ehk siis ta läheb nagu plümp, siis see tähendab seda, et sa lähed järgmises ringis jooksma. Aga siis kui sa... nagu värvipott? Natukene, aga natuke teistmoodi sarnane. No, nad on kõik ühte laadi. Katsumisega. Ikka, kuule. Tänapäeval peab luba küsima, kui sa kedagi katsuda tahad. No, aga oma vanuste juures me vist ei küsi nii palju. Te juba leppisite, te juba nõustusite, kui te selle nõusolek oli. Nõusolek oli olemas, kui te seda mängu hakkasite mängima. Jah, see on see... sõpruse leping on ja seal on punktid see sinne, et kui sa oled minu sõber, siis sa võid mind katsuda, aga mitte kõigelt. Oppikene polu, oh me katime selle veel kat. See teema on nüüd finished. Nii, oota. Kas katsuda. Ei, aga minu see... Ma ei tea, oota, mis te esimene telefon oli? Oli nagu nuppu telefon või? Nuppu telefon, Mul oli klapiga, kui ma vihaseks sain. Minul oli ka klapiga telefon. Rääkisin emsiga, sain vihaseks, panin plakk kinni. Ja siis oli see Bluetoothiga, vaata, sheerisid neid laule. Teiselt telefonilt vaata, nagu... Ma seda ei mäleta. Ja pilte igasugust. Aga ma mäletan tirolaisereid. Mis neil on? No näeta, tirolaiser, see oli nagu sõike kleps, mille sa panid telefoni peale ja siis kui sulle helistati, siis see hakkas nagu sädelema täiega vähe. See oli juba ei mäleta. Ja ma mäletan, mul oli Tamagotchi. See on ka see, mida mingi aeg tuli nüüd uuesti, läks popiks, aga vahepeal nagu inimest üldse ei teada, mis see on. Te teate, mis on Tamagotchi või? Ei. Tundub hästi tuttav. See on põhimõtteliselt nagu see puumäng. Vahepeal oli, vaata see... Oh, see... Ja see kakajun, keda sa pead söötma, Anja. Ma olen nii arvitse, et on ütlen Pou. Pou, jah. Igatahes seal on nagu, tema kootsil on samamoodi, et sul on mingi elukas läbi isikese asja sees, see käis su kaelas ja siis sa pead söötma, sa pead kõik asju tegema ja ta võib ära surra. Ja teda mul surida üks kord ära ja ma reaalselt leinasin teda, nagu ma nutsin ja siis mul vend näitas, noh, mul on vanem ja noorem vend, mul on palju vendasid. Igatahes vanem vend siis, kellega mul on poolteist aastat vanuse vahet, tema näitas mulle, et kuule, et siin on see lipik vaata, et sa lükkad selle sisse ja välja, et siis tuleb restart ja ta ärkab uuesti ellu. Ja nii nagu selline asi on, siis ma enam ei viitsi mängida, sellepärast, et nagu okei, ta nagu ei ole päris ju. Ja noh, tal kaob ära nagu see elu, et enne ma ikkagi leinasin teda, sest ma arvasin, et mu päriselt suri see elukas ära. Siis ma teen mingi, panen mingi plastikus lipiku sisse tõmban välja, jälle elab. Jumala mõtetu. Enam ei viitsin, see on nii nagu Simsis, kui sa tead, et moder lode on raha kood, siis enam ei viitsi mängida. Ma end seda kasutangi. Sest ma tahan elada Simsis rikkalt, okei? No, mina kasutan ka, kui ma mängin Simsi. Aga ma ei ole nii ammu mänginud, aga ma mõtlen, kui ma... Aga läheb see moder lode sisse, sa saad oma raha kätte, on ju. Teid suure maja, teid toreda pere, mina rohkem edasi ei viitsi mängida. Varem ma ikkagi nagu... Nägid vaeva. Ma nägin vaeva, ma tapsin mehi. Okei, ja siit tuleb välja, et Triinu on psühhopaat. Okei, kõik kolm erinevaid sotsiopaat. Psühhopaat. Ma olen meeste vihkaja.
oh, kõik kolm sama asja. Ja, aga ma mõtlen, et minul oli nagu Green see... Green one. Mul oli... Ja see olen mina. ma mäletan sellist mänguasja, mis oli ka aeg mingi telefoni mänguasju. Et see on nagu telefon, aga seal olid nagu nupud. Mm-hmm. Ja siis seal tulid erinevad helid ja ma nii mäletan ühte ja see... Kuidas see oli mingi... ei oota. Oota, laula korraks uudesti. Ei. Kus sa valitsid nuppe ja siis sul tulid mingid helid. Nä, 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 nä. Mul oli Barbie-telefon, see ai, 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 ai. Ma nii üritasin praegu meelde tuletada, mis see on, aga seda ma mõtlengi. Ai, ai, ai. Minu jaoks oli jälle hästi. Aga see ei olnud Barbie mul. Ah, okei, okay. Võibolla see oli mingi teine. Aga seal TikTokis oli mingi aeg ka see, tähendab, vabandus, mitte TikTokis, vaid uudistes. Noorte Gen Z uudistes oli, et ka see video. Ja oli selle... TikTokis siis või? Jaa, TikTokis. Ma ei taha öelda TikTokis, sest et vaata, paljud inimesed on, et... Noh, TikTok on võibolla okay, natukene TikTok nagu... Kes siis TikTokid mul emps ei, on ka TikTokis. Ei, kõik teavad TikTok. Asi ei ole selles, et seda ei teataks, aga TikTok peetakse nagu, et oh, see on mingi laste mingi... Sotsiaalmeide oi, kanal. Oi, ja. Meil see kaamera enam ei töötanud. Okei. Okay. Ja ühesõnaga, jaa, TikTokis ma nägin seda sama videot. No, vaata oligi see, et TikTokis ma näen vahepeal neid videod, et kes mäletab, on ju. Mm-hmm. No, ja siis tuuakse mingi lapsepõlve mälestus. Loppidisk. Mul tuli üks päev ette Salme Jumps. Mäletate seda jäätist või? Salme Jumps. Ei, Salme see on midagi Salme Jumpsiga sarnast. Ei, Salme oligi, see oli selline jäätis nagu Salme Jumps ja seal oli nagu vanaprõua peal. Üldse ei tea. Mis maitsega? Seal olid erinevad maitsed. Okay. Vähetan üks oranž oli. Ma reaalselt ei mäleta. Seda sai raudselt kuskil keldri poest. Ei. Salme Jumps on täiega thing. Sa oled seal Pärnus mak. Ei, no samamoodi kuidas palun? Mida? Sorry. Pärn on ikkagi päris suur liik. Sa ei seal oled laagris. Okei, jaa, tõsi. Ütle, mis tänaval. Aga... Posti D2. Mailuke naaber. Kus juur... Okei, okay, ei ma ei saa... Tegelikult inimesed vist ei tea, kus Mallukas elab, aga ma põhimõtteliselt olin. Ma elan nüüd üks. Sa elan nüüd Tallinnas. Jaa, aga ma olin Malluka naabar, jah. Või no mitte terve elu, aga mingi ette ilmselt olis sinna. Aga Padjaklubi jäätis oli ju ka kunagi mäletud, jaa, kus see roosa. Oli, seda ma ei söönud. Teate, ma ei olnud ka fänn, aga mulle see Padjaklubi jäätis. Ma ei ole proovinudki. Kas te mäletate Jänksi Shake'i või? Ja. See jook, see vaniljamaitseline oli mul lemmik ja ma mäletan, kui see ära kadus, siis ma otsisin sellist sarnast, et oleks nagu vaniljamaitseline mm-hmm. ja seda mitte kuskil ei olnud, isegi sarnast ei olnud, aga nüüd on tekkinud, siis ma võin isegi öelda, mis firmas on. Ma võin isegi öelda, mis firmas on. Lühimälu. Liisu vist, mingi täiesti suvaline, okay. Liisu need jogurti shakeid ja seal on vanilje plombiiri maitseline ja see maitseb täpselt nagu see Yangtze shake vanilje oma ja see on nii hea, ma kogu aeg ostan seda. Aga isegi Lotte limonaadid olid kunagi erinevate piltidega ju. Miks enam ei ole? Ma ei tea. Ma ka ei tea. Lame sinna, küsime. Iga tähes, vaata kui teie rääkisite TikTokidest ja asjadest. Ja me rääkisime telefonidest. Te rääkisite klappiga telefonidest. Minu jaoks on täiega kõva asi see, kui sa, ma ei mäleta, kas trellist või siis tärnist, seda sa vajutasid, hoidsid all, siis ütles, et kell on 9.52. Mulle täiega meeldis see funktsioon, mulle lihtsalt meeldis, oota, mis kell on? Kell on. 10.27. Seda ma ei tea. Ma ka ei aga teanud. Minu esimene vist, kui ma kooli läksin, oli ikkagi nagu Lotte puutetundlik telefon. Wow. Või nagu ma ei tea, kas see oli esimene, aga lihtsalt nagu puutetundlikutest telefonidest oli esimene. Aga ma reaalselt mõtlen, nagu mul on see telefon siiani kodus ja see reaalselt on mingi nii suur. Ja ma ei saa aru isegi, kuidas see saab puutetundlik olla. Aga ma mäletan, et ma kuidagi häkkisin sinna selle mängu see Doodle Jump. Ja ma mängisin seda seal. Või see oli mu eelmises telefonis, see skapiga telefonis, siis ma kuidagi tõssin nad ümber. Ma ei tea. Jälle ma ei tea. Doodle Jump. On ju Doodle Jump. Doodle Jump, jah. Mis selle toimub? Flappy Bird oli ka nagu, et, ei, no see Flappy Bird on nagu mingi sellel... See on ikka mingi nüüd midagi hilisem, mingi teema, okay. Nagu mitte praegult, aga mingi ikkagi mingi. Okei, okay, see oli vist aga nagu Doodle Jump on, see on praegu ka poes, e-poes alles, e-poes, nagu App Stories. Aga see on selline mäng, kus sul on nagu... ja siis sa pead hüppama nagu hüppama nende asjade peale midagi krabiseb ma aga kuulen midagi krabiseb huvitav nüüd on vist okay.
Mulle ei krabis. Aga jah, sa pead hüppama nende asjade peale, et saada kõrgele vaata. No see on nagu okay, see boos. Sasi? Boos. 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 Boos, boos, seal on see mäng. See võib olla nii kaugele mängida seda. Ma olen nii vana. No sa tegelt... Oled, jah. No sa tegelt oled, jah. Okei, tegelt ei ole, aga... Lihtsalt mingid asjad on minu lapsepoolest. Ma olen lihtsalt noor välja. Ja täpselt tegelt, Riin on vist kõige noor. Ma olen hingelt 15. Ja. Päris õudne, ma ütlen päris õudne. Noorem kui meie, me oleme siin mingi alaealisega praegu. Teeme podcasti. Ja ma räägin floppidiskidest ja kilomaisantest. Ja kell on 55. 55. Kell on... Ma hakkasin kui ütlema 55 midagi, aga kell ei saa olla niimoodi. Saab ju, 9.55. No jah, aga ta ei ütle ju nii sama viske. Aga okay, mul on tegelikult see, üldse see küsimus, mis ma püstatasin, püstitasin. Ja, armastas. Kas me saime vastuse sellel? Ei siis, saanud. Ei saanud. Me saime või saanud va? Me jõudsime lapsepõlveni välja ja sealt meie armastuse loor kõik alguse saadki. Ma isegi ei mäleta. Ma mõtlen, millest ma hakkasin rääkida. Sa rääksid mina kätest. Ma arvan seda, et et sa võid nagu tihti peale, nagu, et kui sinul oli vaata see, et sa nägid esimest korda teda ja te saite klubis kokku, tantsisite bla bla bla, ja käed olid juba ilusad ja tegelikult sul oli nagu suur armumine seal. Nagu, ei, see arma... ei olnud suur armumine tegelikult reaalselt. No. Mul lihtsalt oli siuk, et ta oli nagu ilus Itaalia mees vaata ja ma olin nagu aga sa olid nagu ikkagi natukene armunud, on ju. Aga ma arvan, et mina olen tundnud seda tunnet, kus sa nagu esimest korda näed inimest, siis sa oled nagu, nagu okei, okay, noh, on olemas. Ja te eksisteerite koos kui, ja teete mingid asju nagu koos suht pikalt ja sul on ikka veel nagu see, nagu on, aga nagu mitte mingist armumist ei tunne, aga tihti peale sa võid nagu jõuda selleni, et näiteks, et inimene muutub sinu jaoks kuidagi ilusamaks, kõigepealt nagu ilusamaks, selles mõttes, et kui ta alguses ei ole füüsiliselt sulle piisavalt atraktiivne, siis ta pärast nagu muutub atraktiivsemaks, on ja. Ja siis ta hakkab sulle vaikselt niimoodi, siis juba tulevad liitlikad ja siis on meid on nagu kurad. Mul on sellega üli hea lugu, nii ühesõnaga, noh sellega, et alguses ei meeldi, aga pärast nii-öelda muutub juba kenalme. Ja, nii palju on. See on kus juures minu vanematega, ma võin öelda seda. Mida? Jaa, ma räägin teile kõige algusest peale. Aa, ma mõtlesin, et sul sinu vanematega, et sul ei meeldi su vanemad. Ja siis sa armusid ära. Oota, see on natuke liiga cringe. Ei, mu vanematel nii-öelda oma vahel on. Ühesõnaga, mu vanemad kohtusid niimoodi, et mu isa sõitis koos sõbraga autoga Tallinn-Tartu maanteel ja mu ema ja tema sõbranna hääletasid. Oi. Ja mu isa ja ta sõber võtsid mu ema ja sõbranna peale. Nii. Ja siis noh, mu isa üritas seal autos veits juttu teha, et noh, kust siis lähete ja kust tulete ja tralalalala. Ja mu ema oli selline pigem tagasihoidlik kunagi. Nüüd ta ei ole enam nii tagasihoidlik. Aga kunagi ta oli hästi tagasihoidlik ja siis ta väga ei viitsinud rääkida, et noh, mis need kaks mingit kutti siin uurivad ja küsivad. Ja siis... Nad sõitsid vist, kas Tallinnast Tartu, ma ei mäleta, kui ma pidi, aga kui nad jõudsid ühesõnaga sinna, kus mu ema ja ta sõbranna tahtsid maha minna, siis mu isa küsis, et kuule, et äkki sa annad mulle oma numbri ka, no küsis mu ema käest siis. Mu ema ütles, et Janna, mis asja, ma ei anna sulle mingit numbrit. Ja siis läks aega veits edasi ja mu isa uuris põhimõttes mu ema numbri välja leidis. No ühesõnaga ta leidis nii-öelda ühise tuttava, keda siis teadis mu ema kanad olid koos ja siis ta oli mu isa tegelikult nii-öelda sugulane ja siis tema käest sai minu ema numbri, helistas mu emale ja mu ema oli algus ka, et mis asja, kus sa mu numbri said ja miks sa mulle helistad. Aga lõpuks, noh, mu ema, või tähendab, mu isa siis hakkas, mu isal on hästi hea jutt, nii et ma arvan, et sellega lõpuks ta mu ema ära võluski. aga alguses ka ei olnud kohe seda, et oleks nagu, wow, milline kutt on. Ja. Sest mu ema ei tahtnud algusest numbrit anda, aga pärast. Vot, mis juhtus. Ja, siis sündisingi mina. Ellugu, Maarja. Ei, tegelikult enne nad abi. Pahukoorest ja maasikatest. Ja. Õhust ja armastusest. Roosa ja rõõmus. Ja, täpselt. Kus juures sellepärast, mul on endal ka kogu aeg peas, et ma tahan
oma kaaslasega tutvuda ka kuidagi niimoodi loomulikul teel. Noh, loomulikul teel, aga mitte Tinderis. Jaa, ma ei taha ka Tinderis kohtuda. Mm-hmm. Ma ei üldse ei... Mina põhimõtteliselt ei teegi endale Tinderit. Mm-hmm. Ma ütlen, kui ma Tinderi teen, siis see on nagu meeleheite mingisugune siuke hüüd. Ma pean leidma mehe. Nagu, kuigi ma selles mõttes, see on jumala okei, ülipaljud. Ma tean ülipaljust inimesi, kes on leidnud üksteist Tinderist ja nad elavad õnnelikult praegu koos. Ja see on jumala okei. See... Reidist leiti ka. Ja, reidi, ja. Reidist leiti ka ja mul oli ka reit. Sul oli ka va? Reit. Ei, mul ei olnud. Sul ei olnud. Mul ei olnud, jah. Oota, mul läks see kinni, ma panen sulle uuesti. Mis mõttes sul ei olnud reiti? Ma käisin seal, aga... Ei, aga kas ma sain seal käia, kui mul kasutajat ei olnud? Siis nagu... Mul oli küll, mul oli mingi... Äkki ma olin mingi nõnju kiisu 2002. Mina olin Tomat 52 või midagi siukest. Ja see nimi tuli teata kust vähe. No. Ma tegin reidi nii, et olin sõbra klassiõega. Ma arvan, ma käisin mingi neljandas klassis äkki vähe. Neljandas, viiendas kuskil seal. Klassiõde oli mulle ema isa töö juures ja siis me istusime koos arvutis. Siis oli hot.ee, ma mäletan. Ja siis me käisime Delfis mängimas. Delfi mängunurk oli, pingviini mäng oli mul emmik. Ja siis see tema... kohviku pingviini vähe? Ei olnud nagu kohvik, vaid tal oli mingi muu, tal oli mingi, kus pingviin hüppas ja midagi tegi. Ja kass kargas. Pingviin hüppas ja kass kargas. Vana karu lõi trummi. Ja igatahes mul klassiõde oli äkki Monika, kellega me koos tegime. Tema oli siis seal ja siis oli see, et okei, teeme reidi. Mis me nimeks paneme? Mille kartuli krõpsud? Tomati omad laua peal ja siis ma ütlesin, paneme tomat. Ja seal tuligi, mitte tomat 52, vaid tomat 15. Sest see oli 15 siis või? Sellepärast, et pärast koolis mul küsiti, miks sul 15 on? Sa ei ole ju nii vana. Ja mul on ka sa valetad oma vanust või? Aga selle hot.ega mul tuleb meelde, et... Aga seal on ju meil, mul oli see meil kunagi. Ja, aga siiani on mõnel inimesel nagu hot.ee. No mina olen ka veel... Mul on ka üks ja see on minu gmaili. Mul on ka, aga ma ei saa sinna sisse. Kus juures, mina olen ka veel üli vanamoeline selle hotmail.ee-ga. See on mul praegu igapäevases kasutuses see meili aadress nagu. Ja noh, selles mõttes, aga tegelikult, kui ma ütlen inimestele, et hotmail.ee, siis nad küsivad, et mis sajandist sa pärit oled. No kui ma saadaks oma hoti aadressi, kus juures see kõlab täpselt nagu mingisugune see, teate küll see OnlyFans vaata, hot.ee. Aga nagu minu vana meil oli VSKetling 2002 ja kõik on nagu mingi, mis on nagu mingi Victoria's Secret Ketlin või? Ma olen nagu, ei, see on... Videostar. Aga see tuli sellest, et nagu Videostar oi iPhone'i, ma ei tea, kas ta on siiani, aga nagu iPhone'i app, kus sa said videosid teha ja me väiksena nagu tegime hästi palju videosid. Ja siis üks hetk tuli see, kui ma endal iPhone'i sain, siis tuli nagu see Videostar on ja siis ma mõtlesin, mis ma panen enda meili nimeks, panin VS Ketlin. VS. Wow. Aga see Tinderiga seoses nagu jaa, inimesed võivadki seda teha, aga ma räägin, ma ise ei viitsi. Nagu ma ei viitsi seda protsessi nagu sealt, et nii ma nüüd... Esiteks mul on see, et mul läheb nagu 99 piltis 100 läheb mul vasakule. Ja... Aga see ongi aus, sa ei pea siis kõigile panema nagu, laiki. Ja siis te kui nad kirjutavad, et ma ei vasta neil, ma ei viitsi vastata. Ma ei viitsi hakata seda teed käima, et ma lähen teidina. Ja et ma siis ma lihtsalt ei viitsi seda pärast, ma seda ka kasuta ka. Aga kus sul on olnud kunagi Tinder või? Jaa. Okay. Ma olen Mina olen temaga koos isegi vaadanud neid, lükkanud niimoodi. Kets näitab mulle, kuidas see töötab mulle nagu. Aga nagu, jaa, ja ma olen ainult ühel Tinder date käinud. Aa, sa oled käinud? Ühel, jaa. Või nagu see ei olnud Tinder date. Me lihtsalt saime Tinderis tuttavaks ja siis me juba liikusime edasi nagu mujale sotsiaalmeediasse ja siis... Ja siis me lihtsalt saime kokku, aga mis see lihtsalt sõbrad? Mm-hmm. No mul üks sõbranna käis kunagi mega palju Tinder dateidel ja siis tema rääkis mulle sellist lugu, kuidas poiss oli kutsunud ta nagu enda juurde ja ta oli ka läinud ja teine sõbranna ootas õues igaks juhuks vaata, et kui peaks kõne tulema, et tule korja mind ruttu peale või et, no, et on sotsiopaat on või midagi sellist. Mul oli sama teema. Et siis sõbranna ootas õues, tema oli seal üleval ja siis nad olid hakanud koos loodusfilmi vaatama. Loodus? Loodusfilmi ja seal olid olnud
appikene, ma ei mäleta, mingid loomad, kes üksteist sõid nagu, et nagu, noh, põhimõtteliselt see, kes nagu on kisk ja siis see, keda nagu püütakse. Mm-hmm. Siis ma ei mäleta, mis loomad need olid. Igatahes tema oli olnud niimoodi, et oh, vaata kui armas, see väike jänkuke on enam vähem, noh, et kui ma toon ta nüüd niimoodi, vaata kui armas jänkuke ja siis järgmine hetk filmis nagu hund sööb nagu jänes ära, siis see oli olnud, siis poiss oli aga nüüd kõva häälega narva, vaata kui lahe ja siis ma mõtlesin, issand kõudne, mõtles sa lähed Tinder teidile, romantika, romantika, Netflix and chill on ja. Ja siis järgmisel hetkel on nagu nii lahe, ma tahaks sinuga tükkideks rebida, vaata. Ja kuskil, arvad, ja külmkappi toppida. Arvad, et ta, okei, okay, no see on suht nagu psühopaat muu, kui sa ütled, kui kedagi nagu, noh, mingi loom tapetakse ja sa oled mingi, oh, nii aga. Aga need on täiega hirmsed, nagu ma alati vaatan, kui ma näen, et keegi on nagu hakkab näiteks ala film, mingis sellises filmis, kus tapetakse, mm-hmm. ei ole nagu selle poolt, kelle poolt peaks, mm-hmm. vaid on selle poolt, et jää, võta maha. Või siis hakkab nagu naerma, nagu pea lüüakse sodikse, siis see naerad umbes selle üle või juhtub õnnetus ja see on sinu jaoks nagu naljakas. Mm-hmm. Kuigi öeldakse, et osadel on mingis vanuses, sa ei oska sellele reageerida mm-hmm. ja no, et see on sinu kaitserefleks, et sa hakkad naerma. Mm-hmm. Aga nagu kui see on kogu aeg niimoodi, siis minu jaoks on see, et kuidas ma tean, kas inimesel on see kaitserefleks ja ta kaitserefleksist naerab või siis on see nagu see, et mul päriselt meeldib nagu kui teised haiged saavad. Mm-hmm. Et noh, mul on siuke tunne, et nagu selle poisi tüdruk arvatavasti tulevikus võib olla see üks ohver, kes nagu kodus peksa saab lihtsalt. Aga me eales ei tea, võibolla tal on lihtsalt kaitserefleks niimoodi, et oh, tappis ära küll on lahena. Ja aga kas see kaitserefleks, sa ütlesid vaata, et mingis kindlas vanuses, kas see võib olla see ka nagu... See tegelikult öeldakse, et on tiinekatel või nagu puberteidi eas on ju, aga pubekad, nemad on ju üldse, neil on põhimõtteliselt nende aju sellel hetkel, kui nad läbivad puberteidi on ju nagu nad oleks autoõnnetuses olnud, ehk siis või mingi pommi plahvatus on peas olnud, ehk siis sa mõtled, et noh, neil on nagu nii siin sees sellel hetkel, kui nad nagu seda õrna iga nagu läbivad on ju, nagu nii on siin nagu kõik nagu mm-hmm, ehk siis sa saad nagu, võid nagu andeks anda ja noh, ülemineku aeg võib olla sul ju mõnel, ma ei tea, on 20-selt ka veel on ju. Okay, aga see kutt oli siis, et nad olid tiinekad siis? Et nad olid, või... nad olid tegelikult... Vanad? Ei, ma arvan, et nad olid 20-ndate alguses, võis olla nagu 8, 9, 10, 20, midagi sellist. Okay. Aga miks sa hakkad loodusfilmi vaatama? Ja ma mõtlesin ka, et kelle mõte see oli. Mõtlesin ka, nagu loodusfilmi, vaadake, ma ei tea, kuurjat, märgatud ja, Eestis. Aga kelle idee see oli, kas sa tead? Ei, ma seda ei tea, aga okay. Põhimõtteliselt nad olid kuskilt tulnud ja läinud sinna poisi juurde nagu edasi, no. Et noh, no, hot on ja. Hot loodusfilm, no okei. Okay. Okay. Ma tegesin küll hot nagu punkt on ja hot hot ja loodusfilm Fifty Shades of Grey või loodusfilm, kui ma sa valin. Ma arvan, et sellel hetkel see oli nii mitu aastat tagasi, et äkki seda Fifty Shades of Grey no jaa, olemaski, aga kõige see on suht vana juba. Jaa, aga meil on muid variante selle asemel, et loodusfilmi vaadata. Kas julgeks esimesel teidil Fifty Shades of Grey vaadata? Ma küll ei julgeks. Ma arvan, et see võiks päris piinlik olla. Ja ikkagi kuidagi selline, mäletate, kui lapsepõlves istusite vanematega vaata diivani või noh, perega näiteks. Panid silmad ja siis, kinni. Ja ei, kuula, ma räägin lõpuni nii. Ja siis istusid diivani ees ja käis mingi film on ja mida vanemad vaatasid ja siis tuleb seal mingi seksist seen. Siis ma igakord olin mingi, okei, ma lähen nüüd oma tuppi. Mina olin alati niimoodi ja siis olin nagu, ma olin ka siuke, ma ei taha vaadata. Ja siis vahepeal piilusin, kas see on nagu läbi või ei ole. Ja, et kuidagi nagu, kuigi noh, ega vanemad ka mingit tähelepanu sellele ei, okei, minu vanemad pöörav. Minu vanemad ütlesid ka, et Riinu, pane nüüd silm kinni. Aga nad ei kommenteeri, et nii magedalt panedki. Nii magedalt panedki või? Et nagu selliseid kommentaare seal nagu ei tulnud vaata. Ei, mu isa ütleb alati mingi oppa või midagi siukest, mis muudab selle olukorra nagu veel piinlikuks minu jaoks. Tule issi oppa. Ei.
Appikene mulle. Ja tule, pane silmad. Kuulge, me peame vist hakkama lõpetama seda episoodi. Mul on väga elav kujutlus. Ma arvan, et kujutleme üksinda edasi, et teised ei peaks kuulama. Lõpetame kuidagi ilusamini. Palju meil on praegu? Umbes 50 minutit. All right. Siis vist aitab. Ilusamini. Me võime siis... Lõpetame ilusamal toonil. Kuidas see sinu kaunis luuletus käis? Ei ole... Halvemaid ei ole paremaid, halvemaid aegu on vaid hetk, milles viibime praegu. Bravo. By Artur Alliksaar. Maarja tahtis selle meie peossi kirja panna. Ja pead kõik nüüd letti laduma. Mina pakkusin ka luuletuse välja, et miks on ülbus üleolek alati nii valusad? Miks on andeks andmist vaja otse sõnu paluda? Edasi ma ei mäleta. Ja mina pakkusin ka välja, ma ütlesin, et olukord on sit. Aga see on meie tuleviku väetis. Ja kes seda ütles? Lennart Meri. Tuli. Aga ma arvan, et me peaks veel seda ütlema, et kes tahab veel, või kes pole veel meile kirjutanud, aga tahab jubedalt meile kirjutada kuulajakirju, siis me ootame neid veel. Instagramis, siin all kommentaariumis. Gmailile võib kirjutada. Tagasi sidet ootame. Ma ütlen Gmailiga. Nii, Gmail on meil mulinatpodcast@gmail.com. Ja me selles mõttes, et kirjutage tagasi sidet, me teame, et me segame veel üksteisel vahele. Ja et siin on mingid asju. Aga me õpime, see on meie teine episood. Ja võibolla juba kolmandas episoodis on meil keegi külas. Ja. Keegi külas. Nii, et andke tagasi sidet, kirjutage meile küsimusi, oma lugusid Instagramis ükskõik kus. Ja kohtume teiega juba 2 nädala pärast. Juhu! Tšauki! Ootele, lähme nüüd kokku ka. Tšauki! Cheers! Oi, passa!